Iawn, wel, plis trowch gyda fi i 1 Samuel, yn ein cyfres ni, fel chi'n gwybod, fi'n siŵr. Ac dyn ni wedi cyrraedd pennod 22, 1 Samuel 22. Ac yn balyn yn dolan, mi fyddai'n darllen. Dyn ni ddarllen y bennod i gyd. Falle, jyst bach o gyd-destun, os chi'n cofio wrthos diwetha fe, welson ni Dafydd yn gwneud y camgymeriad o fynd i Gath, y lle oedd y Philistiaid yn byw, y gelyn, mwyn dianc oddi wrth Saul, ond dyma'r arglwydd yn darparu ffordd iddo fe i gael mas trwy ymddwyn yn wallgo. Iawn. Dihangodd Dafydd oddi yno i ogof a diwlam, a phan glywodd ei frodyr a'i deulu, eithant yno ato. A dyma bawb oedd mewn helbyl neu ddyled, neu wedi chwerwi yn ymgasglu ato. Aeth ef yn ben arnynt, ac yr oedd tua 400 ohonynt gydag ef. Oddi yno aeth Dafydd i Mispe yn Moab, a dweud wrth frenin Moab, gad i'm tad a mam ddod atat, nes y byddaf yn gwybod beth a wna Duw i mi. Felly gadawodd hwy gyda brenin Moab, a buont yn aros yno cyhyd ac y bu Dafydd yn ei loches. Yna dywedodd y proffwyd Gad wrth Dafydd, paid ag aros yn y lloches, dos yn ôl i dir Juda. Felly aeth Dafydd i goed Hereth. Clywodd Saul fod Dafydd a'r gwir oedd gydag ef wedi dod i'r golwg, ac oedd yntau ar y pryd yn Gibea, yn eistedd dan bren tamaresg ar y bryn a'i weiwffon yn ei law, a'i weision yn sefyll o'i gwmpas. Ac meddai Saul wrth y gweision o'i gwmpas, gwrandewch hyn, dylwyth Benjamin, a fydd mab Jesse yn rhoi i bob un ohonoch chi feisydd a gwynllanoedd, a'ch gwneud i gyd yn swyddogion ar filoedd a chanoedd. Hynny, ydych chi gyd yn cynllwyn yn ferbyn. Nid yng nganodd neb air wrth ef pan wnaeth fy mab gyfamod a mab Jesse, nid oedd neb ohonoch yn poeni amdano fi, nac yn yngan gair wrth ef pan barodd fy mab i'm gwas godi cynllwyn yn ferbyn, fel y gwna heddiw. Yna, atebodd Doeg yr Edomiad, a oedd yn sefyll gyda gweision Saul a dweud, mi welais i fab Jesse yn dod i nob i Ahimelech, fab Ahitub. Ymofynodd yntau ar arglwydd drosto a rhoi bwyd iddo. Rhoi sydd o hefyd gleddyf Goleuath y Philistiad. Anfonodd y brenin am yr offeiriad Ahimelech, fab Ahitub, a'i deulu i gyd, a oedd yn offeiriad yn nob, a deithant oll at y brenin. Ac meddai Saul, gwrando di yn awr fab Ahitub, a tebodd yntau, gwnaf arglwydd. Yna dywedodd Saul wrtho, pam yr ydych wedi cynllwyn yn ferbyn, ti a mab Jesse, a thithau'n rhoi bwyd a chleddyf iddo, yn ymofyn a Duw drosto, ac yn gadael iddo gynllwyn yn ferbyn, fel y mae'n gwneud heddiw. A tebodd Ahimelech y brenin a dweud, pwy o blith dy holl weision sydd mor deungar a Dafydd, yn fam yng nghyfraith i'r brenin, ac yn bennaeth dy osgorddi, ac yn uchel ei barch yn dy blas. A dyna'r tro cyntaf i mi ymofyn a Duw drosto, nag yn wir. Peidyd y brenin a chyhyddo ei was, na'r un o'i deulu, oherwydd ni wir dy was ddim am hyn, na bach na mawr. Dywedodd y brenin, yr wyt ti Ahimelech yn mynd i farw, ie ti a'r holl deulu. Yna dywedodd y brenin wrth y gosgorddi, oedd yn sefyll yn ei ymyl. Trowch arnynt, a lladdwch o ffeiriad yr arglwydd, oherwydd yn twythau law yn llaw a Dafydd, am ei bod yn gwybod ei fod ar ffo, ond heb yngan gair wrthyf. Ond ni fynnau gweision y brenin estyn llaw i daro o ffeiriad yr arglwydd. Yna dywedodd y brenin wrth Doeg, tro di a tharo'r offeiriaid. Fe droes Doeg a tharo'r offeiriaid. Ar diwrnod hwnnw fel addodd 5 a 40 o wyr yn gwisgo ephod liain. Ynob hefyd, tref yr offeiriaid trawodd a'r cleddyf wyr a gwragedd, plant a babanod, a hyd yn oed ychen, a synod a defaid. Ond dihangodd un mab i Ahimelech fab Ahitub o'r enw Abiathar, a ffodd at Dafydd, a dweud wrtho fod Saul wedi lladd offeiriaid yr arglwydd. Dywedodd Dafydd wrth Abiathar, mi wyddwn ni y diwrnod hwnnw pan oedd Doeg yr Edomiad yna, byddai'n sicr o ddweud wrth Saul. Mae fi sy'n gyfrifol am farwolaeth dy deulu cyfan.
Aros gyda mi, paid ag ofni, oherwydd yr un sy'n ceisio deinio ys di sy'n ceisio feinio ys unau. Byddai'n ddiogel gyda mi. Amen. Ni'n mynd i ddechrau mewn rhywle bach rhyfedd heddiw. Beth yw'r hafaliad mwyaf enwog yn ffiseg, chi'n meddwl? Y myd ffiseg, beth yw'r hafaliad mwyaf enwog, sy'ch chi'n dweud? Sy'n dod i'ch meddwl chi? E equals MC squared Geraint. Chi'n gwybod beth mae'n golygu? Na, iawn. E equals MC squared. Hynny yw, bod yna modd troi mater mewn i egni. M, mater, E, egni. Hafaliad enwog, hafaliad nath Einstein ddod o hyd iddi. A hafaliad dwi'n dysgu flwyddyn 40 fel arfer bob hydref wrth i ni edrych ar egni niwclear. Dwi'n eisiau rhoi bach o wers ffiseg i chi bore yma ynglyn â sut mae adweithyddion niwclear yn gweithio, nuclear reactors. So, Maxim, bydde ti fel o'n rhoi'r sleid... Na ni, reit. Dau blob fyna. Un bach, niwtron. Un mawr gyda'r cwpan ynddo fe, uranium. Pan mae'r un niwtron bach yna yn bwrw'r uranium, mae'r uranium mae'n splitio. Right? Mae'n splitio, mae'n ymholdi. A pan mae uranium yn splitio, mae'n rhyddhau 3 niwtron arall. Mae'r rheini yn bwrw 3 uranium arall. Mae'n access i'r un nesaf. Wedyn maen nhw'n rhyddhau 3 niwtron yr un ac yn achosi i 9 atom uranium ymholdi. Ac os ydych chi'n gallu gwneud y maths yn sydyn, ni'n mynd o 1 i 3 i 9 i 27 i 81 i 243 yn sydyn iawn. 1 niwtron bach yn cychwyn yr adwaith cadwynol yma, y chain reaction yma o egni yn cael ei ryddhau. Yr un niwtron yna oedd yn gyfrifol am cannoedd o filoedd yn marw yn Nagasaki a Hiroshima. Un niwtron bach fel yna yn gyfrifol am Chernobyl a'r hyn ddigwyddodd yn yr ardal yna. Un niwtron bach diniwed yn achosi adwaith cadwynol, chain reaction o anhrefn llwyr. Falle rhywbeth bach mwy cyfarwydd i chi nawr. Max yn neud i'r sleid nesaf? Be sydd fyna? Avalanche sydd fyna. Fi erioed wedi bod sgio, felly bod rai ohonych chi wedi bod sgio. Chi angen gwylio mas am rhain yn ôl pob sôn. Chydig bach iawn o eira yn dechrau symud, ond hynny'n pigo lan mwy a mwy o egni. Tan yn y pen draw, mae rhan enfawr o'r mynydd, yr eira ar y mynydd, yn dechrau syrthio. A faint o gannoedd o bobl sydd wedi marw. Mae'r ddau ddarlun yma yn enghreifftiau o ddigwyddiadau lle mae rhywbeth bach diniwed yn gallu achosi anhrefn llwyr. Yn ein hanes ni heddiw, ni'n gweld sut mae pechod yn gallu ymddwyn yr un fath. Wythnos diwethaf, nath Aron arwain ni drwy hanes Dafydd yn dod at Ahimelech yr offeiriad, gofyn iddo am fara a chleddyf. Bara nad oedd Dafydd fod i'w fwyta. Bara oedd yn gysygredig di gael ei osod i un ochr, gyda Dafydd yn dweud celwydd mwyn i gael. Felly, yn meddwl Dafydd, just celwydd bach, fi really angen y bara yma. Just celwydd bach, gair bwyd, wedyn fyddai oma, dim byd i boeni am. Welwn ni wythnos diwetha bod y celwydd cychwynnol yna. Y celwydd yna bod Dafydd ar ryw fath o secret mission gan Saul. Yn y pen draw yn arwain i Dafydd i balu mwy a mwy o gelwyddau. Un celwydd yn cael ei ychwanegu i'r llall, tan bod Dafydd yn y pen draw yn ffoi i gath, i dir y gelyn, a mae'n goffod esgus bod e'n wallgo fel bod e ddim yn cael ei ladd. Ni'n edrych ar yr hanes yna yn meddwl, wow, how the mighty have fallen. Dafydd, yr un nath lladd Goliath, celwydd yn benni lan yn hir y gelyn.
Ond, fel nath Aaron atgoffa ni gyna, welon ni erbyn diwedd yr hanes wythnos diwetha bod Dafydd drwy ras yn dod yn ôl at Dduw. A welon ni'r dystiolaeth o hynny yn Psalm 56 bod Dafydd unwaith eto erbyn diwedd pennod 21 yn cerdded gyda'r arglwydd eto. Nath Dafydd syrthio. Nath y syrthio mewn i rhyw downward spiral o bechod, ond yn y pen draw drwy ras, mae'n dod at ei hun, mae'n profi adferiad yn ei berthynas gyda Duw. Bydde fe'n braf sy'n ni'n gallu stopio fyna. Bydde fe'n braf os taw dyna oedd diwedd stori pechod Dafydd, ond na. Bod Dafydd wedi dod at ei hun yn gaff, mae'r celwydd cychwynnol yna wedi sbardino cadwyn o ddigwyddiadau, un digwyddiad ar ôl y llall, digwyddiadau dyw Dafydd ddim yn hyd yn oed yn ymwybodol ohonyn nhw sydd yn diweddu mewn trychineb. Y syniad mawr dwi eisiau ni weld bore yma, yn ein darlleniad ni, yw bod pechod cychwynnol Dafydd yn dechrau adwaith cadwynol, chain reaction o bechod sydd yn arwain at drychineb, disaster. Dwi eisiau ni ystyried llif yr hanes heddiw mewn 4 rhan. 4 rhan gyda 4 gwers pedair gwers i'w dysgu ohonyn nhw. Nawr, mae tipyn yn digwydd i Dafydd yn y benod yma, wrth gwrs, ond i gychwyn, dwi eisiau ni ystyried beth sy'n digwydd behind the scenes o safbwynt Dafydd, y pethau dyw Dafydd ddim yn ymwybodol ohonyn nhw. Ar ôl i Dafydd cymryd y bara a'r cleddyf, mae e'n gadael a Himelech, ond nid fe yw'r unig un sydd yn cerdded i ffwrdd o Nob. Ni'n darllen ym pennod 21 bod Dyweg yr Edomiad yno hefyd. Di gweld y cyfan sy'n digwydd rhwng Dafydd ac Ahimelech, yn gweld Ahimelech yn rhoi'r bara a'r cleddyf iddo fe. Dyweg oedd un o weision Saul, pen bugail Saul. Ac bod y testun ddim yn dweud hyn yn glir, fedrwn ni'n dychmygu Dafydd wrth iddo fe adael Ahimelech, wrth iddo fe gerdded mas trwy'r drws, bod e'n troi lyged yn spotio Dyweg yna. Y galon yn suddo yn meddwl, o na, mae un o weision Saul yma. Bod e'n rhithro yn ei flaen, mas trwy'r drws, mor gloi o phosib, tra bod e'n treul perswadio ei hun, fi'n siŵr bydd popeth yn ffain, dwi'n siŵr gallai fod o yma, cyn bod Dyweg yn dweud wrth Saul, fi'n siŵr y llai ffoi, fydd e ddim yn dal fi, bant y fi. Tan yn y pen draw, mae'n cyrraedd gath a meddwl falle, got away with that one. Nath Dyweg ddim gallu dal fi mewn pryd. Ond heb i Dafydd wybod, mae Dyweg yn mynd at Saul. Ac yn adnod 6 yn ein darlleniad ni heddiw, i ni'n dal lan gyda Saul a beth sydd wedi bod yn digwydd gyda fe. Dyna lle mae fe, y brenin, yn rhoi stŵr i'w weisionau, am fod neb ohonyn nhw wedi dweud wrtho fe am gyfamod Jonathan a Dafydd. Mae wedi gwylltio'n llwyr. Mae rhywbeth pathetic fan hyn. Mae rhywbeth really trist fan hyn. Mae'r araith yma mae Saul yn ei wneud yn llawn cyhuddiadau gwag a'n dangos y ffylineb sydd yn nodweddu Saul erbyn y pwynt yma. Ni'n gweld fan hyn brenin sydd heb unrhyw fath o barch na ffyddlondeb gan ei weisionau o gwbl. Mae'n darlun reit trist. Smog weision Saul yn dwp. Maen nhw'n gwybod pwy gurodd Goliath. Maen nhw'n gwybod pwy yw'r gwir arwr. Maen nhw'n gwybod beth mae'r dorf wedi bod yn dweud, bod Dafydd wedi curo i fyrdiannau a Saul wedi curo'r miloedd. Dafydd yw pennaeth y gosgorddi. Fe yw pennaeth y bodyguard. Mae'n uchel ei barch yn y plas. Mwy na hynny, mae Duw yn ffafrio Dafydd. Tra bod Duw wedi traddodi Saul i'w bechod e. Wedi handio fe drosodd i'w wrthryfele. Mae'r gweision, dwi'n siŵr, yn gwybod mae amser Saul yn prysur dod i ben. Mae pawb eisiau Dafydd yn frenin. Welwn ni wythnos diwetha,
Mae'r gwledydd eraill, mae arweinwyr y gwledydd eraill hyd yn oed, yn meddwl taw Dafydd yw'r frenin. Dafydd dyle fod yn frenin. Dyw'r swyddogion yma, dyw'r gweision yma, dyn nhw ddim yn mynd i snitcho ar Dafydd. So nhw'n mynd i dweud wrth Saul beth maen nhw wedi gweld amdano fe. So dyma Saul drian. Oherwydd ei anffyddlondeb llwyr i ddiw, y brenin mawr, mae e wedi diweddu lan gyda gweision sydd yn ffyddlon i ddyn arall. Oni bai un ohonyn nhw. Dyweg. Dyweg yr Edomiad. Mae pwysig nodi fan hyn. Lle oedd y swyddogion a'r gweision eraill yn Israeliaid, a ddim jyst yn Israeliaid, ond yn Benjaminiaid hefyd, o'r un llwyth a Saul. Hynny yw, o'n nhw yn deulu iddo fe. Oedd Dyweg o wlad Edom. Oedd e o wlad arall. Gwlad lle nath disgynyddion Iso, brawd Jacob, benni lan. Fyna nath nhw setlo. So dydy Dyweg ddim yn un o bobl Israel. Dydy e ddim yn un o bobl ddiw. So mae Saul, eto yn ei ffylineb, di dewis gwneud dyn sydd ddim yn nabod yr arglwydd yn bennaeth ar ei ddefaid a'i braidd e. Yn ben bugail iddo fe. Mae'n arwydd arall i ni o'r pellter sydd rhwng Saul a'r arglwydd erbyn hyn. Tra bod y swyddogion eraill yn dal i tafodau nhw yn meddwl, jyst gadewch iddo fe fentio, tra bod nhw'n derbyn y stŵr, dyma Dyweg yn gweld cyfle. Mae Dyweg yn gweld cyfle i ennill ffafr ei feistr e, hyd yn oed yn fwy na beth sydd gyda fe'n barod. Dwi'n gwybod be wneith codi fy statws i ymhlith gweision Saul. Na i weid wrtho fe am be mae Dafydd ac Ahimelech wedi gwneud. Mae gan Dyweg yr insider knowledge yna. Wrth gwrs, mae Saul wedyn yn gandryll. Unwaith mae e'n clywed be mae Dafydd ac Ahimelech wedi gwneud, mae'n colli i ben hyd yn oed yn fwy. Ac yn y benod yma, i ni'n gweld gwrthryfel Saul yn erbyn Duw yn cyrraedd uchafbwynt o drais a drygioni. Mae'n galw Ahimelech o'i flaenau ac yn dwy'n cyhyddiadau yn ei erbyn e. Cyhyddiadau lle sylwch mae peth o'r cynnwys yn ffeithiol gywir. Be mae Saul yn cyhyddo Ahimelech o wneud? Rhoi bara a chleddyf i Dafydd. A mae wedi wneud hynna, do. Ond mae Saul yn peintio'r gweithredoedd yna gyda brwsh brad, treason. Cynllunio yn erbyn y brenin. Mae Saul yn projectio be mae e'n meddwl yw'r cymhelliannau, y motivations, ar weithredoedd Ahimelech. Y wers gyntaf i ni o'r darlleniad heddiw. Mae Saul yn ei bechod, yn ei dymer, yn projectio cymhelliant ar weithredoedd Ahimelech. Wrth i ni ymdrin â phobl, mae rhaid i ni fod yn ofalus iawn bod ni ddim yn rhagdybio cymhelliannau pobl. Na chwaith bod ni yn projectio cymhelliannau ar weithredoedd pobl oherwydd falle ein ofnau ni, neu'n pryderon ni, neu ein amheuon ni, neu'n struggles unigryw ni. Mae rhaid i ni fod yn ofalus iawn bod ni ddim yn rhagdybio beth yw cymhelliannau pobl. Falle bod ni'n gweld brawd neu chwaer yn y ffydd yn gwneud rhywbeth i ni angytuno gyda fe. Ond, os i ni'n dod at bwynt lle i ni'n amau pob un cymhelliant sydd gan pobl, mae'n mynd i wneud ni'n bobl sinigaidd iawn, cynical iawn. Felly beth i ni'n wneud? I ni'n dod at y person mewn gras ac yn siarad. Dyn ni ddim yn rhagdybio cymhelliannau. Wrth gwrs, mae eisiau ni fod yn ddoeth, ond mae'n bwysig iawn bod ni ddim yn aswmio beth yw motivations pobl. Mae eisiau ni bod yn wyliadwrus, bod ni ddim yn agor ein calonau ni i sinigaeth. Symudol mlaen i'r ail ddarn. Saul ddim yn wyliadwrus o'r y mater hynny. Bod Ahimelech yn rhoi ateb teg iawn iddo fe, mae Saul yn galw i'w laddau. Bod Ahimelech fan hyn, yr unig beth mae wedi wneud yw dangos trigaredd i Dafydd yn ei angen. Mae Saul yn galw i'w laddau. Arweinydd Israel,
Arweinydd Israel yn galw I ladd yr arch y ffeiriad, yr un sydd yn cyflwyno'r bobl gerbron Duw, sydd yn ddi-eog o'r cyhyddiad sy'n cael ei ddwyn yn ei erbyn e, ac mae e'n wynebu marwolaeth dan law dyn estron. Mae gysgod fyna I ni. Mae gysgod gyda ni o waith yr arglwydd Iesu. Arweinyddion Israel yn ei draddodiau I gael ei ladd dan law dyn estron. Yr archoffeiriad sydd yn ddi-eog o'r cyhyddiad sy'n cael ei ddwyn yn ei erbyn e. Ni'n gweld cysgod yn yr hyn sy'n digwydd I Ahimelech o'r hyn sydd yn digwydd i'r arglwydd Iesu. Sylwch, små gweision Saul, små nhw'n fodlon codi llaw yn erbyn Ahimelech. Maen nhw'n Israeliad, små nhw yn mynd I lladd yr archoffeiriad. Ond does gan Dyweg, does gan fe ddim problem gyda hynny. Cyfle arall I ennill ffafr Saul. Ac felly dyma Dyweg yn lladd Ahimelech, a'i deuluau, a'r offeiriaid eraill, a theuluoedd, a phawb a phopeth yn rhef yr offeiriaid, trychineb llwyr. A mae gweision Saul I weld yn neud dim byd I stopio hynny rhag ddigwydd. Mae hwn yn drosedd ofnadw. Nid milwyr oedd rhain. Offeiriaid, gwragedd a plant. Nid castell, nid caer milwrol oedd nob, ond tref lle oedd yr rhai oedd yn cynrychioli heddwch rhwng Duw a'i bobl e. Nid milwyr oedd rhain. Mae unrhyw farwolaeth mewn rhyfel yn ofnadw, ond mae marwolaeth y diniwed yn dorcalonis ar raddfa arall. Mae Saul yn lladd yn achosi bobl diniwed I gael ei lladd fan hyn oherwydd bod e wedi colli ei ben yn llwyr. Ond, backtrackiwch. Beth oedd ysbardyn ar gyfer y llwybr yma o ddigwyddiadau, y ffawd ofnadw yma? Celwydd Dafydd I Ahimelech. Dyna ddechreuodd y stori ar y llwybr yma. A mae'n pwysig nodi fan hyn. Celwydd Dafydd oedd ysbardyn, ac felly mae yna gyfrifoldeb special yn perthyn I Dafydd dros yr hyn sydd wedi digwydd fan hyn. Ond dyw hwnna ddim yn esgusodi Saul a'i gyfrifoldeb chwaith. Mae Saul yn eog. Mae Dyweg yn eog. Taw celwydd Dafydd oedd y pechod nath ddechrau ni ar y trywydd yma, mae Saul yn amlwg yn gyfrifol am ei ran Oedd Dyweg yn gyfrifol am ladd. Oedd gweision Saul yn eog o beidio a chamu mewn a stopio'r peth. Mae'n amhosib fan hyn I unrhyw un ni wedi gweld I ddweud, wel, nid bai fi yw Dafydd nath dragio Ahimelech mewn i'r frwydr yma gyda Saul. Fe nath dragio Ahimelech mewn. Dafydd sydd yn llwyr ar fai. Mae Dafydd yn gyfrifol ydy. Mae'n ffordd unigryw fan hyn. Ond mae Saul a Dyweg hefyd yn gyfrifol. Gwers bach I ni fyna hefyd. Rhywun yn pechu yn erbyn ni, a wedyn ni'n mynd ac yn pechu. Ni dal yn gyfrifol am ein pechod ni. Ni dal yn gyfrifol am ein pechod ni. Ni'n gweld fan hyn, pechod bach Dafydd, y celwydd bach na, jyst er mwyn gael ychydig o fara, a chleddu I amddiffyn ei hun, yn arwain at y don yma, y ffrwydriad yma o ddrygioni a marwolaeth. A dyw hwn ddim yn batrwm anghyfarwydd I ni yn y gair chwaith. Genesis 3. Chi'n gyfarwydd ar hanes, dwi'n siŵr. Pechod adda. Esgeilistod. Gadael y sarf mewn i'r ardd o fod i'w gadw a'i amddiffyn. Esgeilistod adda. Falle bod ni bore yma yn ystyried esgeilistod, neglect. Fel un o'r pechod y bach na. Fi just ddim di edrych ar gair Duw digon. Fi just ddim di gweddio digon. Just bach o esgeilistod. Ond esgeilistod adda yn gadael y sarf mewn i'r ardd sydd yn y pen draw yn arwain at Efa, yn cael ei thwyllo, adda ac Efa, ac yn nhw dynol rhyw gyfan yn cwympo, oherwydd pechod bach.
Ac o fewn un cenhedlaeth i'r cwymp yna, llofruddiaeth. Cain ac Abel, llofruddiaeth, brawd yn erbyn brawd. O fewn yr un genhedlaeth yna, ni'n gweld plant Adda ac Efa yn codi ceiri, yn codi cestyll mwyn amddiffyn rhag rhyfel. Ac o fewn 9 cenhedlaeth i'r cwymp, mae dynol rhyw mor wrthryfelgar a drwg, mae Duw yn fodlon danfon dilyw mwyn golchi'r drygioni i ffwrdd. 9 cenhedlaeth. 9 cenhedlaeth, spiral trychinebus o bechod sydd yn dechrau gyda esgeilistod. A chredu celwydd. Yr ail wers i ni bore yma. Mae yna bwynt yn dod gyda'n pechod ni, lle does dim modd i ni i gael drws mwyach ar be ni wedi ryddhau. Gymaint falle ydyn ni eisiau i'r gorlif stopio, mae yna bwynt yn dod lle mae canlyniadau ein pechod ni tu hwnt i'n rheolaeth ni. Mae mas o'n dwylo ni. Mae gennym ni rybydd yn erbyn hyn fel Cristnogion yn Effesiad 4:27, lle mae Paul yn dweud, peidiwch a rhoi cyfle i'r diafol. A mae'r ffordd mae'r NIV yn ei osod yn helpu falle ni weld ystyr hyn. Do not give the devil a foothold. Unwaith mae'r drws na di agor digon. Unwaith mae'r trod yn y drws, mae'r gelyn mewn. Anhrefn pur sydd yn dod o hynny. Felly be fedrwn ni wneud? Fel Cristnogion fan hyn bore yma, sydd yn dal i bechu, be fedrwn ni i wneud? Wel, pan ni'n dal ein hunain ar y llwybr anghywir yna, pan ni'n gweld, mae'n rhaid i'n dechrau mynd y ffordd anghywir, ni'n rhedeg nôl. Ni'n rhedeg nôl i'r arglwydd, mor gloi ag i ni'n gallu. I ni'n cyffesu'r peth, i ni'n gofyn am nerth i ymwrthod. Pan ni'n gweld y drws na'n dechrau agor, i ni'n slamio ddi ar gau mewn gweddi. Mae hynny yn golygu mae rhaid i ni fod yn wyliadwrus ohono ni'n hunain. Mae'n golygu mae rhaid i ni fod yn effro i wendid ein cnawd ni. Ond mwy na dim byd, mae'n golygu bod ni'n gorfod cadw yn agos at yr arglwydd. Achos mae'n amhosib gweld pechod am beth yw hi. Mae'n amhosib gweld y drws na'n dechrau agor heb oleuni Iesu Grist i amlygu drygionnu'r peth. Ni eisiau bod yn rai sydd ddim yn crwydro rhag y goleuni, ond sy'n glynu wrth ein arglwydd ni. A dwi eisiau bod yn glir iawn fan hyn. Dwi ddim yn dweud hyn i gyd am bechod mwyn seimio neb fan hyn. Nid fy ngôl i neu mwriad i bore yma yw ei wneud i chi i deimlo yn euog am yr hyn sydd yn digwydd oherwydd eich pechod chi. Os ydych chi yn Crist, ych chi wedi eich maddau. Ych chi wedi cael eich datgan yn gyfiawn, mae Duw yn eich gweld chi yn gyfiawn. Ond mae Duw yn rhoi y rhybuddion i ni fan hyn am bechod oherwydd mae effeithiau pechod mor ofnadw. Dyw ein tad nefol ni, dyw e ddim eisiau i ni ddioddef. Ac felly mae gennym ni'r rhybuddion yma. Mae gennym ni stori Dafydd yn rybydd i ni. Os ydym ni'n gweld pechod bach yna, yn dechrau arwain ar hyd llwybr, ni'n cael drws arno fe'n syth. Nid mwyn ymddangos yn fwy sanctaidd, nid mwyn i ni gael derbyniad gwell gan Dduw, ond am ein bod ni wedi ein derbyn a'n maddau yn Crist, ac am fod Duw ein tad ni eisiau ein diogelu ni fel ei blantau, ni'n cael drws ar bechod. Dychmygwch yn stori Dafydd. Dychmygwch tase fe wedi slamio'r brecs mlaen. Dychmygwch tase fe wedi cael drws na ar y pechod. Ar ôl y celwydd cychwynnol yna, dychmygwch tase fe wedyn di dweud, Achimelech, gai stopio ti. Y gwir yw, mae Saul ar fy ôl i. Mae'r cyfan yn mes. Fi wedi gweud celwydd wrth y ti, dwi'n sori a dwi angen help. Please help fi Achimelech. Be chi'n meddwl bydde ymateb Achimelech wedi bod yn y sefyllfa yna? Y gŵr yma, oherwydd i drigarau sydd yn rhoi'r bara cysegredig i Dafydd. Y dyn sydd yn amddiffyn Dafydd
ger bron Saul, fel y mwyaf teyngar o'i holl weisionau, bod Ahimelech erbyn y pwynt na, yn gwybod, o Dafydd wedi twyllo fi. Dyma ddyn sydd yn gweddio dros Dafydd, yr archoffeiriad yma. Mae'n codi Dafydd yn ei weddio fe. Be chi'n meddwl byddai ymateb fe, tas y Dafydd wedi bod yn onest, tas y fe wedi cydnabod Ahimelech, fi wedi gweud celwydd wrth ti, fi'n sori, please madde fi, gai help. Be chi'n meddwl yw ymateb Ahimelech fyna? Bydde fe wedi helpu wrth gwrs. Ond na, mae Dafydd yn cadw ymlaen i gerdded ar hyd y llwybr na o bechod, un calwydd ar ôl y llall. Dyw e ddim yn cael y drws a trychineb sydd yn dilyn. Trydydd pwynt. Mae Dafydd yn penderfynu i gario ymlaen ar hyd y llwybr yna, tan bod e'n cyrraedd Gath. Ac erbyn y pwynt hwnnw, mae'n rhy hwyr i drigolion Nob, rhy hwyr i Ahimelech. Mae Dafydd yn dod nôl at yr arglwydd, clod i Dduw, bod e'n dod yn ôl, bod yna ras ar gael iddo fe. Ond pan mae'n dod nôl at Dduw, pan mae'n cydnabod ei fai ger bron Duw, a pan mae'r berthynas yn cael ei adfer, dyw Dafydd, dyw e ddim yn deall ehangder ei bechod e. Pan mae Dafydd yn dod at Dduw, mae'n dod gan gydnabod, fi wedi gweud celwydd, Mae'r berthynas yn cael ei adfer fyna, achos bod Dafydd wedi troi nôl. Ond mae yna gymaint mwy wedi mynd o'i le na beth mae Dafydd yn sylweddoli. Gymaint yn fwy yw ehangder a dyfnder pechod Dafydd, hyd yn oed pan mae'n dod at Dduw ac yn profi'r adferiad yna. Dyw e ddim yn gwerthfawrogi o gwbl faint o ras mae e wedi derbyn. Trydydd wers. Os ydych chi yn Gristion bore yma, dych chi ddim yn deall faint mae Duw wedi eich maddau chi. Dych chi ddim yn deall faint o ras i chi wedi ei brofi. Achos dych chi ddim yn ymwybodol o'ch pechod chi. Dych chi ddim yn ymwybodol o ganlyniadau eich pechod chi fel mae Duw yn. Mae e'n holl wybodus. Mae wedi gweld y cyfan. Os ydych chi wedi credu yng Nghrist, ych chi wedi eich maddau. Y pechodau chi'n ymwybodol ohonyn nhw, a'r rhai dych chi ddim. A chanlyniadau eich pechod chi. Y canlyniadau smoch chi hyd yn oed i ystyried. Dyna mor anhygoel yw cariad Duw tuag atoch chi os ydych chi yng Nghrist. A mae hynny'n helpu ni ddeall edifeirwch a ffydd, neu agwedd arall o edifeirwch a ffydd. Mae edifeirwch yn fwy na jyst dod a pechodau gwahanol, penodol at Dduw a'i cyffesu nhw fel bod ni'n gweld nhw ac yn troi cefn arnyn nhw fel ni'n gweld nhw. Mae hwnna'n rhan o edifeirwch, rhan hanfodol o edifeirwch, bod ni'n dod at Dduw gyda pechod penodol a dweud arglwydd, dwi wedi gwneud hyn. Ond mae'n fwy na hynny hefyd. Dyw e ddim jyst yn rhyw fath o spiritual whack-a-mole, bob tro mae yna bechod yn codi yn ein bywyd ni, i ni'n dod o fe ger bron Dduw ac yn gofyn am fyddeiant. Mae'n fwy na hynny. Mae edifeirwch yn droad cyflawn yn y ffordd ni ddim jyst yn gweld ein pechod ni, ond y ffordd ni'n gweld ein hunain hefyd. Edifeirwch yn ei gwir ystyr yw bod ni'n ochri gyda Duw yn erbyn ni'n hun. Ystyriwch enghreifftiau o edifeirwch yn y Beibl. Paul, y dyn trian a gydwyf, wretched man that I am. Nid just wretched things that I say. Nid just wretched things that I think. Nid just wretched things that I feel. Wretched man that I am. Job. Am hynny, rwyf yn ffieiddio fy hunan ac yn edifarhau mewn llwch a lludw. Therefore I despise myself, not just what I've done, or what I've said, or what I've thought, or felt on myself. And I repent, medde Job. Ystyriwch Eseia ym mhresenoldeb Duw. Gwai fi y mae wedi darfod arnaf, dyn a'i wefusan aflan y dwyf. Woe is me, for I am lost, for I am a man of unclean lips. Nid just I have said unclean things, ond dwi'n aflan. Dyna beth yw gwir edifeirwch, bod ni'n ochri gyda Duw ac yn cysau ein hunain, cysau'r hen natur na.
Mae edifeirwch yn fwy na jyst dod a rhestr o'r pethau drwg i ni wedi gwneud, neu dweud, neu meddwl, neu deimlo at Dduw. Edifeirwch yw dod at Dduw ac ochri gyda fe yn erbyn ni'n hun. Wrth gwrs, mae'n cynnwys y pethau yna arall na i gyd hefyd, ond mae'n mynd yn ddyfnach. Achos drwy ochri gyda Duw yn erbyn ni'n hun, i ni'n datgan, dwi ddim yn gwybod beth yw extent fy mhechod i. Ond mae Duw yn. Mae e'n gweld fi fel ydw i go iawn. Mae Duw wedi gweld y cyfan. I ni'n datgan drwy ochri gyda Duw yn erbyn ni'n hun, byddai'r arglwydd yn hollol iawn i gondemnio fi effern, achos mae e wedi gweld y cyfan. Popeth fi wedi gwneud, popeth fi wedi dweud, meddwl, teimlo. Mae wedi gweld fy natur am beth yw e, a mae wedi gweld holl ganlyniadau fy mhechod i, y trickle down na, o bob un pechod dwi wedi cyflawni, yr holl ddygioni dwi'n gyfrifol amdani, y ffordd mae pobl yn brifo, hyd yn oed heddiw, oherwydd pethau dwi wedi wneud iddyn nhw yn y gorffennol. Popeth, mae Duw yn gweld y cyfan. Dwi'n ymwybodol o gymaint â hynna o'n mhechod i. Mae Duw wedi gweld y cyfan. A trwy ochri gyda Duw yn erbyn yn hunan, i ni'n dweud arglwydd, fi'n gwybod bod ti'n gweld y cyfan. Ti'n gweld mwy na be dwi'n gweld, gymaint y fwy na beth dwi'n gweld. Ti'n iawn i gondemnio fi. Mae yna obaith i ni yn hyn hefyd. Achos mae Iesu Grist yn waredwr sydd wedi gweld y cyfan. Pan benderfynodd Iesu Grist yn rhagwyddoldeb pell, i ddod i'r byd, i farw ar y groes, yn ein lle ni, fe wnaeth e hynny yn llwyr ymwybodol o swm eich pechod chi, y cyfan. Nath Iesu Grist cymryd arno fe ei hun mwy na allwch chi ddychmygu. Achos mae e wedi gweld y cyfan, mae'n ymwybodol o'r cyfan. A mae e dal yn dewis cymryd eich lle. Mae'n meddwl am stori Dafydd bore yma yn amlygu rhywbeth mor basic i ni, ond rhywbeth mae gymaint o bobl yn methu. Chi'n meddwl gallech chi achub eich hunain a gwneud eich ffordd eich hun i fywyd tragwyddol? Chi'n meddwl gallech chi wneud yn iawn dros eich pechod chi'ch hun? Chi mond yn ymwybodol o gymaint â hynna ohono fe? Mae angen gwaredwr holl wybodus arno ni. Mae angen gwaredwr sydd yn gweld y cyfan a dal yn dewis marw. Mae angen Duw ei hun arno ni. Pan farwodd Duw y mab, pan gymryd e y gosb am ein pechod, nath e cymryd gosb gymaint yn fwy na be chi'n gwybod. Gymaint yn fwy na fyddwch chi byth yn ei ddeall. Achos ni yma bore yma, ni'n dal mor ddall i'n pechod ni. Clod i Dduw drwy'r ysbryd glân, mae e di agor ein llyged ni i weld rhywfaint ohono fe. Digon fel ein bod ni yn troi at yr arglwydd Iesu. Tas yr ysbryd glân yn agor ein llyged ni bore yma i weld holl effeithiau ein pechod ni, byddem yn llethu ni'n llwyr. Ond mae Duw wedi gweld y cyfan. Mae e'n gwybod. Ac os ydych chi'n Crist, mae e'n maddau'r cyfan. Clod iddo fe. Os ydych chi'n Gristion bore yma, smwch chi'n deall faint mae Duw wedi maddau chi. Os nad ydych chi'n Gristion bore yma, os mae hwn i gyd yn swno fel rhywbeth newydd i chi erioed i clywed o'r blaen, chi angen hyn. Mae angen y maddeuant yma arnoch chi. Does yna neb yn eich gweld chi yn gliriach na mae Duw yn eich gweld chi. Ac eto wedi dewis cynnig maddeuant i chi. Os wnewch chi ddod at y fe mewn ffydd. Pedwerydd rhan olaf. Wedi dweud hyn i gyd am faint i ni'n ddim yn gwybod am ein pechod ni. Mae Duw yn dewis datgelu i Dafydd peth o'i faia. Drwy'r agluniaeth, mae Abiathar, mab Ahimelech, yn dianc rhag y drychineb. Mae yna un yn dianc. A mae e'n dod at Dafydd. Mae e'n esbonio i Dafydd, dyma sydd wedi digwydd.
Dyma sydd wedi digwydd i fy nheulu, i fy nhref, i fy nghartref, i fy nhad. A mae ymateb Dafydd fan hyn yn un syfrdanol. Mae'n ymateb sydd yn dangos, mae Dafydd yn cerdded gyda'r arglwydd eto. Mae yna gwpl o arwyddion eraill ar ddechrau'r benod, y gofal sydd gan Dafydd dros ei rieni, bod e'n gwrando ar lais Duw drwy'r proffwyd Gad, ond mae ymateb Dafydd i Abiathar yn dangos gwir ffrwyth ysbrydol. Be mae Dafydd yn ei wneud? Mae'n dweud wrth Abiathar, o'n i'n gwybod. O'n i'n gwybod o'r eiliad weles i dyweg yn eistedd draf yna, bod pethau ddim yn mynd i fod yn dda. Mae'n dweud, fi sydd yn gyfrifol am farwolaeth dy deulu gyfan di. Felly aros gyda mi, paid o phoeni. Oherwydd yr un sy'n ceisio deinioes di, sy'n ceisio feinioes innau, byddai'n ddiogel gyda mi. Mae Dafydd yn cymryd perchnogaeth dros yr hyn mae di wneud. Mae'n dweud, fi'n eog, fi'n gyfrifol, bai fi yw e. Dyw e ddim yn ceisio cuddio unrhyw beth. Dyw e ddim yn ceisio cyfiawnhau ei hun. Does yna ddim ceisio gwthio bai, falle nes i wedi celwydd cychwynnol yna, ond Saul, fe, bai fe yw e gyd. Na, mae Dafydd yn dweud, fi sy'n arfau. Fi sy'n gyfrifol am farwolaeth, dy deulu, yr effeiriaid i gyd, dy gartref di, fi sy'n gyfrifol am y cyfan. Mae Dafydd drwy ras yn cydnabod ei gyfrifoldeb e. A mae yna bwynt pwysig i ni ddeall fan hyn am bechod. Os ydyn ni'n profi cyfnod yn ein bywyd ni, lle mae'r hen natur yn drech dros y natur newydd am gyfnod, ond i ni, fel mae Dafydd wedi wneud, yn dod nôl at Dduw drwy ras weithiau mae yna oedi, cyn ein bod ni yn dod i weld canlyniadau ein pechod ni. Chi'n gweld fan hyn, weithiau mae effeithiau torcalonus ein pechod ni yn bwrw ni pan y'n ni eisoes wedi ymwrthod am pechod ni. Dyna sy'n digwydd i Dafydd fan hyn. Mae e'n nôl gyda'r arglwydd. A nawr mae'r canlyniadau yn dod ac yn ei fwrw fe. Ond mae'n dorcalonus, nag yw e. Ond mae Dafydd yn ceisio gwneud yn iawn. Mae'n cymryd Abiathar i mewn i'w grwpau, i'w amddiffyn ac i roi diogelwch iddo fe. Ac yn hynny, a ni'n gweld hyn trwy weddill llyfrau Samuel a llyfrau Brenhinoedd, mae Dafydd yn gwneud cyfaill. Yn gwneud cyfaill yn Abiathar sydd yn gwynebu pob math o dreialon gyda fe. Chi'n gweld, drygioni Dafydd, mae Duw yn defnyddio hynny, da, yn dod â Dafydd ac Abiathar at ei gilydd. Abiathar dylai fod â phob rheswm i gysau Dafydd, oherwydd bod Dafydd yn cydnabod ei fai a'i gyfrifoldebau. Dyma dau sydd yn dod ac yn wynebu treialon gyda'i gilydd. Maen nhw'n dod yn gyfeillion. Sna ddim unrhyw le arall yn y byd mae hwnna'n gallu digwydd oni bai mewn yr eglwys. Pobl dylai fod yn cysau ei gilydd. Pobl lle mae un yn gyfrifol am lladd teulu'r llall, yn dod yn gyfeillion, yn frodyr. Os mae hwn yn digwydd yn unman arall yn y byd oni bai am ymhlith pobl Duw. Ac felly bod e ddim yn deall beth mae'n neud ar y pryd, i ni'n gweld erbyn diwedd yr hanes bod Dafydd nawr, sydd yn mynd i fod yn frenin, gyda Gad, a ni ddim wedi sôn lot am Gad, ond mae Gad gyda fe, y proffwyd, a trwy ddod ag Abiathar mewn, erbyn hyn, pwy sydd gyda nhw, yr effeiriad. Mae gan yr cnewyllyn bach yma o bobl oedd mewn helbyl, pobl oedd yn chwerw, mae gan nhw brenin, proffwyd ac offeiriad yn ei harwain nhw. Mae hwnna'n gysgod rhyfedd, ond mae'n gysgod trawiadol o'r eglwys. Ni, pobl oedd mewn helbyl, pobl oedd yn chwerw tuag at Dduw, bellach gyda'n brenin, ein archoffeiriad a'n proffwyd mawr ni, Iesu Grist, yn ein harwain ni. Ac oherwydd bod yn arwain ni, mae pob math o ddaioni yn gallu dod. Pob math o gymod rhwng pobl. Ni'n gweld gymaint o gysgodion o'r arglwydd Iesu yn y mywyd Dafydd.
Ond, yn ôl at y pwynt greiddiol a'r pwynt olaf fan hyn nawr. Os ydych chi'n Gristion, byddwch fel Dafydd, cyd na byddwch eich bai a'ch euogrwydd chi, ger bron eraill, nid just o flan Duw. Achos yn y cydnabyddiaeth yna, mae yna iachad mewn perthynas yn dod. Rhwng Abiathar a Dafydd, drwy'r cydnabyddiaeth cyhoeddus yna, dyma ddau, gallai un fod yn hawlio bywyd y llall yn dod yn gyfeillion. Felly, os ydych chi'n Gristion, cydnabyddwch eich bai chi. Cydnabyddwch eich bai chi, yn enwedig os mae'n rhywbeth sydd wedi digwydd yn gyhoeddus, cydnabyddwch yn gyhoeddus. Mae hwn yn wers dwi dal yn yr early stages o ddysgu, mae rhaid i mi gyfadde. Achos dwi'n berson falch a dwi'n berson defensif. Mae rhaid i ni roi'r pethau yna i farwolaeth, drwy'r ysbryd glân. Mae rhaid i ni ladd balchtar fel ein bod ni fel Dafydd yn gallu cydnabod ein rhan ni mewn drygioni a chanlyniadau ein pechod ni, gan wybod bod Duw wedi gweld y cyfan ac yn Christ mae'n ymyddeuant lawn ar gyfer ein pechod ni. Amen.